Moni kwina kuli konse kumene mukuona na MBAVA TV NDI mandalama program ene ya special imene tikuchota special program yakhala imene tifaticheze ndi mmodzi mwa anthu aluso m'Malawi muno amene iyi ndi mkulu amene ndinaye apayi. Ankolo muli bwanji? Tibwino. Anthu akuziweni ndinu ndani? Ine dzina langa ndi Shema Ndota, ndimachokera m'mudzi mwa Mangamba kumashinga koma ondinyadilira amatishula kuti mbatsa dandoksi. Okay. Nditu. Luso lanu linayamba motani? Luso limeneli linayamba pakandawi nditu. Chifukwa ndawi imene ndili wachishepere. Luso limeneli linayamba ndi achimwene anga Leti Yusufu. Kuchoka pa Leti Yusufu linapita kwa achimwene anga ena Aleti Kazimu. Kuchoka pa Aleti Kazimu linapita kwa achimwene anga ena Aleti Huseni. Kuchoka pa Aleti Huseni po limene mafika pa Leti ine. Leti ino? Leti ndo kufatu. Ine ndikuti kusamfezezana chifukwa ine ndimona ngati Leti itu ndi munthu olemera kwambiri. Kuti ndi olemera kwambiri. Yeah, Leti ndikufa. Musazala kuiseso. Apo tapusira. Nditu. Chabuno, luso limene mmalinjoya motani? Kuchoya kwa lusoli ndiko kuti timapanga ndalama mopweka. Okay. Chifukwa mmene tikuendera pano pa ndalama sikufuta. Komeno business yathu luso limene lili ndilo kuti limatipatsa ndalama pafute pasafute munthu umapeza ndalama basi. Okay. Nditu. Mumapeza ndalama mnjira dani? Okay, chifukwa chimene chimachitika mwina ndiyambire kulongozola luso. Ifeyo luso lathu timazamala katundu wa anthu ozazamala. Okay. Anthu amene ali careless timazamala katundu wawo. Mmasamala motani? Ujeni, timapesa kunena kuti mwina anthu aziya katundu wawo pena pake, ife timanyamula apo. Ndikuwazungira. Kuba tope? Iya, kuba chipongwe. Ndi kusamala. Ife timazamala. Kuchola nyumba kwatenga katundu wa anthu ukasamala. Chifukwa chake ale, chifukwa kanakala kuti akiya bwino sitingalowe nyumba ama ndikulowa. Amalawi ikatima kuti pesa kumene mulole kuti tiime pamene pakaye tionere uthenga ochokera kwa sponsors athu. Anatifunsa ntchito yanu mmalandira zochepa ka bizinesi kanu mkam'manjamu koma muti mumanga nyumba ploti munayipeza kuti akafansi yanji yankho lathu lolija ino build maploti a mtengo wochepekedwa kupereka komverera kampani ya Malawi yopita kwa Malawi 0991 148 500 921 148 500 ino build. Ngati mwakuti pesa kumene tikulandire niso program ineyi imene tikuchita kuti program yapadera special program imene tikucheza ndi Shema Ndota amene akutifotokozera luso lake akuti luso limene ali nalo tilosunga katundu wa inake. Ngati simunasamale katundu wanu mbali amene amatenga nkakusungirani. So ine ndikudzimva ngati kuti ndikuba ndokuba. Chimenecho ndi chipongwe. Chimenecho ndi chipongwe. Ansatu oyenda amanena kuti ndi maule ngati amati business yoyenda. Chilichonse munthu osamapwekezerana ntchito iyayi. Iyi ndi ntchito, iyi ndi profession. Ndi profession yanu inu nditola ngani. Sitimanena kuti ndinu amizeshe iyayi, timatintola ngani. Chifukwa chani ukakhatwa tingatundu inake musasamala, musa munakosadziwa ama kumangani. Ngaziza chilungamo chifukwa chani mmamangidwa. Kusamfezeza. Kusamfezeza. Anthu sanafomeleze kunena kuti ntchito imene inavezo ndi business. Ngati tikukhala mtauni muno tikukhalira ngani yake imene. Ndizovuta zanda zotani zimene mmakumana nazo mukamachita ntchito imene? Mafuto mu ntchito imene ndi otayamba. Timata kupesa kuti kulowa kumpanda kwina kukapesa agalu. Basi kupesa kuti tikapesa agalu aja kuti huwa kuti ruma timakumana naso simenezo. Tikapesa mipanda ina mwina ayikachoko. Kuti tilowe kupanda kuja kudabwa tagwidwa choko. Tikapesa mipanda ina chimene chimandipweteka kwambiri ndisho kuti mu ndawi imene tapanga luso limeneli. Ndakala ndikulowa mipanda ina yake ikulu yokuti kumene kuja ine kumati kumene kuti kapesa ko sindu kulowa kumene kuja basi kukapesa kuti ali ndi lifidio la ngongo basi kukapesa kuti ali ndikali wide zikakang'ono shonchi ndeni mafuto amene ife timakumana nalo mu luso latuti ndito mukakumana ndizotero mmatani basi tikakumana ndi mafuto ngati amene unangasi mmene mwanene ngati tingapite ku polisi kukada ndaula timango kala no basi kumfa kupweteka nangasi kana kala kuti shani bwezi tikupita ku polisi kukada ndaula kuti uko mwamanke alibe katundu
Chabwino Chemandota zikudabwisa kwambiri mmene mufotokozera muoneka kuti muli ndi confidence mukuzikhulupirira pa ntchito yanu simukuona kulakwisa kuna kulikonse ayi palibe futi maenjoya kwambiri ntchito imeneyi ndimaenjoya ndizokoma zizi zimene makhamukumana nazo fanya ntchito imeneyi so koma simene takala tikukumana naso ndi ntchito imeneyi chifukwa chimene mukufunika musiwe ndicho kuti kunchaku kuli mafuto anthu ali mmalusi mabisimenti sakuyenda ife timata kungochola nyumba imodzi kukapesa mwina 1 million basi kungochola nyumba imodzi kukapesa likompyuta kukagulitsa tichola nyumba imodzi tipesa mafoni basi kutenga mafoni kukagulitsa ndiso kuti ndi business yabwino ndi luso labwino titu limene mulibe chochita china simagazi uzachita china chake ayi chifukwa chimene sendiganisira chochita china ineyo tikupanga ndalama sochuluka ife ndikuposa inuyo zalale ya inuyo ndimata kuipanga 1 days imodzi oloso 1 hour imodzi yanga zalale ya sindikuisiwa komano chimene chocho ineyo nditakukusani kuti zalale yanu mwamangidwapo kangati azana ndimangepo amakuponyani ayi ine ndikangoshoka kumangamba ako kuyamba business yosasatsika timazatsika komazo chinthu china chimene zamandimangita pali zinthu ziwiri choyamba ndinatsanzika chachiwiri tisananyamuke kupita ku business timaona kunena kuti okay lero tikaba kaya mawa tikaba timazala kudya timapembera tisananyamuke kupembera kuzala kudya ndebazi mulungu amatitandisa kumene kudya samatigwira mulungu kuti amakonda aliyense chimene chine chisisi chanu chisisi chathu timapembera ndithu apolisi akuonera atoka koma tiope kati ngati andigwira ndikuba chifukwa chani simukutekeseka sindikutekeseka chifukwa ndi business yanga munthu utinyadilira chimene umapanga ineyo business yanga ndi imeneyo chimene ndimapanga ndi chimenecho ndilibe kuchita manyasi ndi chinthu chosangalatsa chifukwa ndi chimene ndikukalira mtawuni muno zikomo Malawi mmene mundimene tachezera ndi Chemandota amene amatifotokozera za luso lawo limene amachita luso losunga katundu wa anthu mulilemekeza tinene choncho kapena mwina mwindi mawu osiriza tisanaseke program iyi mawu anga osiriza ndiwo kuti tikukupempani Amalawi kumene muliko kunena kuti mupitirise kudzazamala katundu wanu kuti ifeso tisipetsako china chake komazo mawu ena ndionena kuti pitirisani kupesa agalu opanda mbafu kuti tikalowa kupanda azamati kuwe komazo isisa mashokosi mutipweteka naso nditu tathokoza kwambiri mmene mundimene tachezera ndi Chemandota mmodzi mwa aluso akuti luso lawo ndilosunga katundu wanu ngati simukusamala anenesa program imeneyo kunena kuti ayi mupitirize kumagula maloko osalimba agalu osakuwa komanso muoneseso kuti simukuyika mashoko nchongo choti azikusungika bwino katundu wanu pitiriza kuonera ma programs osatera ine ndi Bima Ndalama Yue, Mandota, kamkira nene. Yue, kabwana nini huko? Yo mundu oyipa ntime. Takupa interview muno kuti beraso. Yo mundu akundwanje. Asiye unaba phone yanga. Unaba switch. Itaona mpaka anatenga cha office. Tamuseje no. Tamuseje. Tona niso ni hizi. Unatenga sola peo? Yo mundu oyipa kwambiri. Yo mpaka unatenga magia gari mo. Gamo ruzi kadani magia gamo ruzi kadani na bepani ndo ko bepani namuseje polisi basi yo mpolisi kwambi tena ino polisi akanenera komwe yo akanenera komwe sisonjino akanenera komwe front just sisonjino akulu apa ndi akita wafa ndikuva kuti video imeneyo yakusangalatsani tasiyani ma comments musimu kuti video imene mwayiona bwanji musaiwale kupanga like share kuti anthu ena amene sanaonere ayionereso komanso musaiwale kupanga subscribe ku YouTube channel yathu chifukwa subscription iyo ndi support imene mukutipatsa sindizatopa kukuuzani kunena kuti kwino build malo akuchipa choma ndikukakamilani ndikukuuzani kuti kwino build malo akuchipa ndifuna kunena kuti Chemandota squad yonse ikale ma landlord kuti ino tizanena kuti Chemandota chimene mapindula kuti chadi kupatula kuonera ma comments muzizanena kuna kuti okay imeta vindu lako ife tinagula malo mochipa ndi InnoBuild so ku InnoBuild malo atha kuyambira kapena kuti tinauta kuyambira 299,000 kwacha ndi 299,000 kwacha mutha kugula malo inu ndikhala ndilo malo ali ku Lilongwe Blantyre Mzuzu Zomba Salima Mangochi Kasungu ndiyeno mukapita kumeneko kukaona malo kwino vitundulele
mukaona malo amene akusangatsani mukakambirana okay ine ndakonda malo awa ndikwanitsa kulipira chonchi umatha kulipira ndalama pang'ono mpaka 24 months ndi zaka ziwiri nditangoganizani munthu zilipira ndalama pang'ono pa mwezi mpaka 24 months kena kutenga malo zabwino ziponse apa chema to squad tiye ndikumane wiki ya mawa pamene tikupatsanani episode ino